Sopi u le nao teho jouse nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin phat chomcha na kihoulim u hitiuvin. Hichu ahi ahile, lungnat jong aumin, puhnat jong aumin, isei tup mo ahile, mi lunghanna thei jong kisei kha thei ahin, hinla lunghan husa na chu thu chu mo sei sei ding ahi, aumpon, amin pen amasapen kisei jing tale jani kho in, nute amasapen in nute panlah dan hi kapahcha mama jingin, kakithangatpi mama jingin, nute hon nanghon pan nalah jal uva, lungmong lhamong a, nachate gamgi a ho jong kaum thei u ahin, nanghon nahapan mama jing uvin, keihon hin nailut ding kati uva ahile kanailut thei pouve, ajeh chu kathil choi u toh, amaho choi akibah jeh hin, thil hi boina ilou themthem a soh thei jeh in kahung lut thei pouvin. Hijongle keiho hung lut thei te hiu jongleng, nute ho, nunao chapang te ho, nanghon pan ha le nalah uvin, gal a pat in kahin ve uvin ahile kakithangatpi mama jing uvin, nahapan thei mong mong jing uvin, napuna mong mong jing uvin, chutah jongle gilkel dangchah thoh puma pan nalah te ho chu kagel uvin ahile kapuna mama jing uvin ahi. Nunao chapang lungmonna dinga tuni nikho hi duty kibol ahin, nunao chapang kipah le thanom tah a khopi sunga aum nom a, khosung hoa aum theina diuva tuni nikho hi duty kibol ahin, ilou thei thei in, boina kito teng ahile, Central Force ho in, firing ho um popo uva ahile Central Force in post ho phit ding hi lungput na ahin nei lele jiuvin ahile. Hiche na ding hin lamkai hon gelkhom uvin, nute ho hung kipunkhom uvin, Saikul lam hihen lang, chutah jongle janlang chan gei in jong, Kuki Women Union lamkai hon jong ahin dallut uvin, chutah jongle, Saikul lang saikai a dal thei thei lamkai hin dal sese in lamkai hon akho vice a ahin gon le kilom in, hiche chu gari in lal pumpum in ahung uvin pan ha le ahung lauvin insung boina ho jouse dalha in, ahung uvin, pan ha le alauvin, akinotopi uvin ahi, apanlahna ho chu achol diu dan dan, gilkel dangchah thoh puma pan alah u. Ipi atile, nunao chapang ikiphinsah uva, ilou thei thei a decision achom beh khat ilah u ham. Keiho gamgi a ho jong neigelpeh domdom uvin lang, thil hi decision ilah ding teng ahile, thil hi phatecha ngaito angaijin. Tua Saibol hi aboi ahile, tichen Phaimol jong hah ding ahin, kijopmatna. Chingdai area geiya atohkha ahin. Hiche teni hi lhang hi kikop khom ahin, abonchakeiya Chingdai area, Saibol, Tuisomjang lhang, Chingdai area, abonchakeiya lampi hitia hung um a langa hi kijot lut ahin. Hijeh a hi abonchakei uva hi. Thil hi decision ilah diu teng uva ahile, kihoukhom thei hen lang hile, mipi voice jong kila le pha ding ahin. Hinla lamkai ho jong ka oimo nom poi. Kapuhnat jal uva chu kalung jong hang mong mong ahin. No lamkai nahiuvin, non decision nalah khel uva ahile, akichai ding kihi in ilou thei thei a. Hijeh chun thil ijakai hi aphatna lama san ding iti ji teng jongle, ahilou khat hung umin, hinla chomkhat kingah hamham ahin. Tua hi, kihouna lai diu, tuni nikho, hen lang jing nikho jongle, nute hon duty abolna lai diu, tin thei thei a, bol thei dan hung bol diu, lamkai alen lang hon sei thei thei a, ahin sei diu nalai hin, chomcha khat ngah utin, mipi hon social media dunga thusoh, lasoh ho jong hi neokhat lungpi keng hiu jop u hite, tia kahin sei ahin, chule nute ho kipachatna kape mong mong in, sei thei thei nasei uvin, bol thei thei nabol uvin, nakithampi leu uvin, nakithampi leu uvin, nason uvin, nano suh uvin, jo chan chun napan uvin. Hinla nilhah lang chun, deibang hung soh lou phat chun nathao chol ma cheh, nachol nakikah chol cheh cheh ding ahin. Iba kisei ding ham, malama jong pan ha le lau tin thase pou tiuvin, kasei nompi pen khat chu, ja um tah lamkai ho kichapang hil nan gel hih uvin akoi koi hijongle. Decision khat ilah ding teng ahile, civil mi in lang lamkai hijongle, post mun iphah ding teng ahile, arms in dan anei ahin, hijeh a chu nalut ding teng uva ahile, lamkai alen pen ho koma hetsah uvin lang, ahilouva thusei lasah ding um jongle, alen pen koma hetsah uvin lang, post muna um ho, achung langa high authority jong um nai, hijongle, amin pia chulai kahung diu ahi, ahilouva le, ipi ti ding ham, hiche dinmun a um tan, a field a um hon ijakai min a hahsatna gentheina athoh u ahin, hijeh chun abana thil bol ding teng uva ahile, kidongto dildil utin, kihouto dildil u hite tia kahin sei in, gel uvin keihon genthei hahsatna kathoh u ahi. Ahin. kathao chol leu ji, thu hi ahilou lam khat hung cho ji teng. Gel uvin lang tua kathil poh ho hi, thil jang khat cha aumpoi. Meichang jong, akhen khat apo jou ding aumpoi. In mun a hang tah um hon jong, apo jou ding jong aumpoi, khen khat khu. Kathalu jong gih kit. Meichang kipu. Akah le, igin jan pun hin kipu. Hahsatna gentheina kitoh. Ken keiya bou kasei poi, kaloi kapai jong kasei kop ahin. Genthei hahsatna kithoh, akah le gilkel dangchah jong ithohna kom um ji. Akah le ilal pet tah hi jong lamkai in langau che ding ahi. Ahilou va ahile, hiti langa bol ding ahi, kiti, kiche jing, kibol jing ahin. Hijeh a chu, keiho hin thil kabol khel uva, lamkai lhohsatna kabol doh thei khah u hi. Bol vinge kati lou kabol thei u hi. Amavang, lamkai alhohsat ding kidei pon, lamkai douma bol ding jong chu kidei pon. Hijeh a chu kibol lou a, bui jongle, nute hon tin tah tin u ahin. Hiche bang chu cha tua Chingdai area lang jong hi. Sepai ho toh jong hi kisin hah mong mong uvin. Adang chu solam pang chu hichan chu ngatan kating, aminpi in nute ho panlahna hi anasa mong mong aloupi in, nanghon pan nalah jal uva tuni chan geiya igamsung u hi kivenbitna um ahin, nanghon pan la lou hilou chun keihon hem le thal bou, ahilou meipum bou va, gam le go kihuhbit jou lou ding ahi. Mipi movement kiti pa, ahung bui le mipi hung kisuhkhom a, sepai Central Force hen lang koi koi hitoh, ahung kinoto ding chu, nunao chapang hung hi ti ngai le, koima cha nunao chapang chu suh, nunao chapang sukha kiti chu, achunga dan tah ding jing ahin e. Hijeh chun napan lah nau athupi in, gilkel dangchah thoh puma, insung hahsatna buina tampi nahin dalhah uva, naji nachateu nahin dalhah uva, toh ding tham ding nahin dalhah uva, napan lahna teho aloupi in kidang in, chutah jong kakithangatpi mama jing uve. Insunga hi minu kiti hin, insung hi nikhat jing bou, nikhat bouseh adalhah jongle insung hi thomhao ahin. Hijeh a hi, hiche jouse dalhah a, chilang gamgi mun lama nahung uva, panlahna, nalahna teho hi kithangatpi nom mama jing uvin, hijeh chun nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Gamgi ngah khat kahi jal a chu, gamgi ngah ho hi a condition thil ijakai kahet u ahin, akah kum mai le nomtah in jong ka imu pouve. Gamnoiya ka imutna kho, nikho um ji. Hinlah hiche chu tamjo hi kaha seinom pon, ajeh chu nunao chapang lungneona ding kadei poi. Kagentheina u, kaseina hi kitilkhouna joh in lau hitin. Ahi, ibola genthei ngen ngen asei ham tin la pou te. Ajeh chu thil ijakai hi ikitilkhou toto angai jin. Duty bol ho jong neitilkhou jiu angai jin ahi. Kalah asam nau atam atam ji ahi. Akah kum mai hile tension a kiumna jong um ji. Akah kum mai le akingaise jong um ji. Abui a hile, abui dungjuia kidel. Hijeh a chu genthei hahsatna hi tampi kithoh ji hijeh in, keiho jong neitilkhou jiuvin, ja umtah lamkai ho jong ahung vil thei thei in neihung vil jiuvin. Keiho bou kati poi, frontline mun ho jouse a hi, lamkai koi koi hile, inpi hen lang koi koi hile, vil thei thei in vil uvin lang, chapang ho tilkhou utin, keiho neihung tilkhou jiuvin lang. O chate ho, hapan uvin, nahung ti bouseh u jongle keiho dinga thanopna auma um jing ti hin, tua hi kitilkhouna sang, eiho hi kitilkhouna lhasam te ihiuvin. Gumthei thua kitham te ihiuvin. Firing neokhat hung um a hile, kino the thu a dal lut le lut te ahilou va hile, firing ahung um a hile, donation bol pan loi, sum pe thanom loi, hiche aum uvin, kahe tapoi, hiche chan chan vang chu, asei jongle, lainat nat aumin, tu dinmun a keiho dihsatna keima personal sei hen lang le, keima tabang a mi tampi aumin, in le lou kihal lhata. Imakho ding igel a le abin abing. Hijongle nampi ngailutna jal a, pan hala kalah te ho hi, athonin vang kilesah pou hite. Phat khat tengle lungtup molso teitei na diuvin Pathen henga ha tao jing u hitiuvin. Achaina penin nunao chapang ho napanlah nau loupi mama jingin, tua napanlah nau ho jong hi maban a jong panla jom jing uvin lang, Pathen in damna napeuvin lang, tua jong hi keiho hi Chingdai area langa um kahiuvin, tua, tuhin, injo langa chun khosung khat a kakum lhauvin, Saibol langa um, nute ho, nunao chapang hapan in hung pang uvin lang, nangho jal a ilolhin diu ahi. Taona ogin vang thipsah pou hitin, muntin gamtin a um ho, taona kigeldoh to jing u hitiuvin, achaina penin, Kasei nom pi, nampi gal kinei ta a, mun chom chom a golnop ho jong ibol uvin, concert bol loi, ipi bol loi um uvin. Kihon genthei hahsatna langa kitoh ta a, Central Force a kon hung boina kitoh ta a. Hitia kah kum kitheh doh, hitia boina kitoh ta a. Firing jong um kit a, anom pa na lam uva, anom pa teitei na bol u chu, nampi gal kiti chu hichu chu ahipoi. Thil bol uvin, amavang thil condition thil khat aboi teng postpone thei hilou ham? Hijeh a chu ijakai hi aphatna dinga kisei ahin. Malam a jong chih theina nei u hitiuvin. Kham met muna ilam lele uva, la kisah popo le kham dehdoh uva, i umchan ho chu. Hoiya Pathen jong lungkim ding, hoiya, hoicham ilungtup u chu imolsona diuva chu. Hahsa mama jing, hijeh chun tua pat a kasei nom. Mun khat aboi a hijongle, ikap theilou jong taona in pan lau hitiuvin. Ijakai kithoto dildil u hitin, nunao chapang ho genthei hahsatna athohna tia ho hi athon in kilesah pou hitin, nunao chapang kah u genthei ho athon in kilesah pou te. Achaina pen in nu le, nunao chapang, nute, nungah ho, panhungna ho jouse u, kajanau sangpen kahin peuvin, kakithangatpi mauve. Damsel uvin lang malam a jong kithokhom jing utin, nampi gal a hin pan lakhom jing ute, tia kahin sei, kakipah e.